Diyeyim, saygılar, sevgiler. Neredeyiz? İngiltere'nin başkenti Londra'da, Kuzey Londra'da, Haringey bölgesindeyiz. Biliyorsunuz bu aralar İngiltere özellikle koronavirüsle alakalı mutasyon haberleriyle çalkalanıyor. Biz de bu haberleri göz ardı edemezdik. Malum içerisinden geçtiğimiz süreç zaten başlı başına can sıkıcı bir süreç. Bir de koronavirüsün mutasyona uğradığını duyunca, öğrenince kafalarda onlarca soru işareti oluştu. Acaba mutasyona uğrayan bu virüs şu anda mevcutta kullanılmaya başlanan aşıyı etkileyecek mi ya da etkisini ortadan kaldıracak mı? Ya da buna benzer kafada epey sorular oluştu. Ben de bu konuyu öğrenmek ve işin ehlinden bilgi almak için Haringey'de bulunan Medipark Kliniğe sizler için uğradım. Buranın yani Medipark Kliniğin başhekimi, aynı zamanda psikiyatri uzmanı Doktor İbrahim Yahli'den konuyla alakalı sizler için bilgiler aldım. İsterseniz buyurun hep birlikte içeriye girelim ve Medipark Klinik başhekimi, psikiyatri uzmanı Doktor İbrahim Yahli'den konuyla alakalı sizler için bilgiler alalım. Ben bu son bir iki haftadır toplumumuzun karşı karşıya olduğu koronavirüsle ilgili yeni gelişmelerle ilgili bilgi vermek istedim. Bana özelden ve kliniğimize doğrudan gelen sorulara dönük bir cevap olması ve size de daha çok bu konuda yol gösterici olmak için bu videoyu hazırladık. Bu yeni koronavirüs mutasyonuyla alakalı bilgi vermek istiyorum. Sadece İngiltere'de şu an görülüyor. Avrupa'nın birkaç yerinde bir iki tane İngiltere'den giden vaka tespit edildi. Onun için tüm dünyada tedbirler alındı. Yaklaşık 40 ülkeden daha fazla ülke İngiltere'den giden uçuşları ya da herhangi bir şekilde İngiltere üzeri olan geçişlerin hepsini durdurdu. Bu konuda tedbirler alıyorlar. İngiltere'de de hızla yayılan bir mutasyondan bahsediyoruz. Size kısaca mutasyon ne kadar tehlikelidir, bunun aşıya ve topluma dönük etkileri ne olur bu konuda bilgi vermek istiyorum. Virüs küçük bir genetik materyaldir, dışarıda cansızdır. İnsan ya da canlı vücuduna girdiğinde onun yapısında kendine hayat bulur, orada şekillenir, büyür, gelişir, ürer. Bu virüsler eğer vücut ona bağışıklık ya da direnç geliştirdiği vakit kendini belirli bir şekilde değişikliğe uğrayıp daha çok hareket etme olanağı sağlamaya çalışır kendine. Mutasyon da buna denir. Bu tür değişiklikleri yapmasına denir. Ve yeni virüsün de mutasyonu böyle bir mutasyon. Bu mutasyonu yaptığı en önemli ve en kötü sonuç çok hızlı yayılabilir olmasına, bulaşılabilir olmasına yol açıyor virüsün. Şu rakam belki sizin için önemlidir. Diğer yani 2-3 hafta öncesine göre çok bulduğumuz o virüs türüne göre bu virüs %70'den daha fazla oranda hızla yayılabiliyor. Yani hemen hemen yakın bir temasımız bile yetebiliyor pozitif olan birine. Ve ikincisi daha önceki tür çocuklara çok hızlı bulaşmıyordu. Onlarda septom yapmıyordu. Bugünkü açıklanan verilere göre bu yeni mutasyon çocuklara da hızlı bulaşıyor. Yani bir nevi virüs bu mutasyonda kendine daha fazla alan açıyor, daha fazla kurban seçmeye çalışıyor. Ama şu konuyu da içiniz rahat olsun, çocuklara bulaşılı olması artmış olmasına rağmen çocuklar da daha kötü ya da eskiye oranla daha kötü bir klinik ortaya koymuyor. Öyle bir sonuca yol açmıyor. Sadece daha hızlı bulaşır olması o çocuklar üzerinden de erişkinlere daha çok bulaşıyor olmasına yol açıyor. Bunun çok hızlı bulaştığını kliniğimizde gelen vakaların sayısındaki orantısız artıştan bile anlayabiliyoruz.
Bir başka merak edilen soru da bu yeni virüse karşı aşı etkili olacak mı? Yeni mutasyona karşı aşı etkili olacak mıdır? Ve bu konuda daha yeni bilgiler ortaya çıkmaya çalıştı. Biz biliyoruz şu an İngiltere'de dünyanın her yerinden daha hızlı aşı başlamıştı. Ve şu an 500.000'dan fazla insana zaten aşı yapılmış vaziyettedir. Bu da hızla devam ediyor ve iyi ve güzel haber de bu yeni mutasyonun aşıya bir etki yapmadı. Yapsa bile çok böyle göz ardı edilecek bir etki olduğu yönündedir. Dolayısıyla aşının devam ettirilmesi ve herkesin kendisine, özellikle risk altındaki grupların aşı daveti aldıklarında gidip aşı yapmalarını ısrarla teşvik ediyorum. Herkese bu konuda sağlıklı olmalarını umuyorum. Bir destek, bir yardım olduğunda ya bağlı bulunduğunuz bölgedeki GP'nize ya NHS'e ya da bizim gibi özel çalışan kliniklere başvurabilirsiniz. Bu konuda yönlendirici olmaya çalışacağız. İyi günler.